Gitu. Ini burung pintar, cara kita zoom ini mak, langsung dekat. Ini burung pandai, burung yang mau keluar dari ini dengan membuka pintu sendiri itu otaknya nih. Gitu. Ya bagi pemilik burung parkit, dia otaknya cerdas. Dia bagaimana bisa membuka pintu sendiri. Ini salah satunya nih burungnya mamanya bapaknya Boy. Kalau istrinya lagi ke pasar, dia nggak mau kalah. Hai Peter, kamu lagi sedih melulu Peter? Peter lagi ngapain sedih melulu Pet? Ciko, ayo kamu bisa keluar. Kamu harus bisa. Tunjukin dong kamu pinter. Terus Ciko, terus oke, terus oke, masuk kakinya. Oke, aduh, ayo Ciko, ayo. Oke, terus, oke. Kamu bisa, yakin saya bisa. Iya, bener tadi. Iya, oke, angkat ke atas. Nah, udah, pinter luar biasa. Ayo masuk, palanya. Oke, iya pinter kamu. Ayo, dikit lagi sayang, dikit lagi. Saya yakin kamu bisa, Ciko. Binimu lagi digodain sama itu tangga sebelah tuh. Cepat. Iya. Ayo. Iya. Kamu yakin kamu bisa, sayang? Kakinya melangkah, sayang. Kakinya naik. Kakinya melangkah. Kakinya masuk. Kakinya pinter. Iya, tahan. Tahan. Masuk palmu. Aduh. Iya, tahan, kakinya masuk dulu. Pasti kamu bisa, saya yakin bisa. Iya, tahan, bisa. Yuk, iya, tahan. Ya, maju badanmu. Tahan, yuk. Kamu bisa, Ciko. Kamu pinter kok, lebih pandai kok. Iya, satu, iya. Terus, iya, tahan. Iya, berhasil. Is the best kamu. Tuh, dia menandakan dan is the best.